Ruac mɛn ruac mi thiak. Kuŋ jac ŋ jac go̱r ni jɛ. Number one. Kim jɛ jɛ ruac mɛ wɛ kä jɛ. Mɛ ilat ɛn lo̱k jɛ ji̱n panan mɛ mɔ wut ko̱r. Ta̱k mɛ ya ta̱k ni wi̱cu mɛ ya inhɔk. Yɛn ɛ yɛn wi̱cu. Ciɛ ɣöö tɛm mi jaŋ bi la jɛt la thi̱n kɛ ɣöö thi wi̱c mi̱em nɔ. Ji̱n panan mɛ mɔ wut ko̱r. Lat thuɔ̱k mi mɛ lat kɛ thuɔ̱k dit ti la kɛ di ni ciaŋ. Dit ti dee wut na ŋuɔ ko̱r kɛ kɛ. Ɛnɛ. But ta̱k ɛ yi ta̱k ni wi̱cu kɛnɛ diit ku yikɛ cäät. Yikɛ yɛ cäät dhatu, yi yɛ cäät dhatu. Thilɛ wut ko̱r mi dee wä la nɛn ti kɔn. Ji̱n panan mi ŋa̱ckɛ luthi rɔɔdu kä community. But wee na wëë kɛ ji̱ ram mi yi jiɔ mur wi̱cu. Ram mɔnä kuɛ appreciate rɛy tëkädu. Ram mi yi jiɔ wi̱cu lä ni yɛ kɛ lar mɛ. Kuɛ appreciate rɛy tëkädu. Mi thil ram mi yi mi lar ji̱ bä lar ji̱ ɣän cal sodia ram mi yi jiɔ mur wi̱cu. Kuɛ appreciate rɛy tëkädu. Panan mi luɔ̱thkɛ kä community ɛ nyɛn ta̱a̱dɛ ni nani bi wi̱c mur nä gɔaa bɛ mur Jordan kɛ kɛ di dit tɛ ŋuɔk kɛ na ko̱r kɛn. Gaŋ kɛ society kɛn.